қуанып тұрсың ба? Иә. Мен сіздерді ерлі зайыпты деп жариялаймын. Келші бер, құттықтап қояйын. Бұл жігіт менің ағамды өлтірді, Асия. Не? Ағаңды өлтірген адамға не деп дейдің? Жақында. Не болды, неге үндемей қалдыңыздар? Әлде дұрыс отырмадың ба? Әулеттің жас келіні ретінде аяқ жаққа отыруым керек еді? Жоқ, айналайын. Төрге шығып отыруым керек еді. Осылай күнде кешке келіп, дастархан басында, көз алдарында отырып, ар азабын тартасыңдар. Жазықсыз жүрек.